Азаматтық авиация комитеті әуе компаниялардың неліктен қысқы мерзімде уақытынан кешігіп ұшатынын түсіндірді. Соңғы 11 айда жүргізілген статистикада ұшақтарды қысқа дайындау басты себеп болып отыр. Әрі арнайы жолақтармен қажетті техниканы жөндеу біраз уақыт алатын көрінеді. Мысалға, Air Астана рейсінің бір сағатқа шегерілуі 10 000 доллар шығынға батырады екен. Бұл өз кезегінде компанияға тиімсіз, десе де бастысы қауіпсіздік. Был проведен анализ. Біз барлық жағдайды сараладық. Соңғы 11 айда уақытылы ұшу көрсеткіші 87,11% құрады. Демек, ол өткен жылға қарағанда төмен болып отыр. Өткені 2016 жылы ол 90% құраған болатын.